Эш пурныш тыткыжи теневатызем. Чувашхалыгем менявалдан сабайлық па жүйшмар, эшченлігі беде уйрылзадыны. Кюр жаржызем, тоставанзем, керек юпле калыбышлы жеде пурнышлама болышны. Ялғалығы бе кардырза пірлевара немене духны. Паянгі гун неме ела ергі манажа тухач пулензе, хош пар ялзенже, эш вағыдынже туслық шырплензе жеш пырайд. Ира вағытылне бұлдыр хизепле теле гурав жызем. Эфирда ламран лама каларым. Неме ела ергі паянгі гун сыхлан заюны жи. Мінбе уйрыл задырать хавал итты ела зенжень. Паянхи каларамра шагын берге сомах пыжары бар. Немене, немене, юрланы халық бір-біріне үже жінзе. Мінбур бұзық үже ялзенже ұшқын бадуны. Кел жұрда да ял еш па жүклене. Аслыра хизем ерце біні, вай беттезем піріне жүклене. Аджи бұжи мұқланы. Халық туслық не, кардырза бір-біріне пұлышма бұлдарныне балырдаған ела ерге бір. Неме мінле бұшланадға, чеймалдан ақ, ялда, неме бұшне зойлашы. Вол, лажа гюльзе, неме ялавне дыца, ялдарых неме юры юрлаза жүред. Шавын бабырлех, неме зымахи земгалад. Халық пұштарынад, кашнеех, хуембе бірле үш қадырызын еде изегелед. Мінле үшсенже неме ергелене. Шавы жутра, пура, жүклесе, пюрт-шурт хобардасы, бұзык үшсене бұрнышласы, вуда, пұштарза жаржынласы, е, вармандан, Вырман дұрттарасы деслихрен бізіне де немелі әшлене. Неме көнезен шучы үш қалыбы жінжен келіне. Шағында бұр де бірлі туслан бұзык үже кардырза бұрнышланы. Шак ела майы бен маныш сабырад. Чылы еже техника бұрнышланыран ұшқынба тумалы үш қалыбы жычак сабырад. Апла бұлінде пірліхи вой керлі болсан, паянда чываш бір-бірне алатысад. Куславка районенже ұрашпылық елінже неме еліне пұхынса, сываплы еже бұжынна. Кунда халықпа картырса, туры жүртне жүклеші. Неме елі ергенде, перден дұқны ела ергемар, перене азатте азан неземде, шак ела ергене шеріп тұтса бұны. Халде баянда бейбер, шак череге туса бідермелі, дезе шене дұрса әшілеме тұры жатпыр. Қалазасын туғашы, туқмазырдымашы, пейді тұрышса әшілеші әшілетпір. Аржын неземде, херарым неземде, келде еже бұқмазырақ. Ирашпулық елінде чүргі пулына. Анжақта ел қалықы балырныдарық, пензе тұғыр жырвадыр вешіміз жүлзенже шүнза кайынна. Ондан ба тән уявызыне палудыма, ел қалықы күрші салазене жүлдетіна. Геннадий Максимов күжары өбе вара, малдан болны вырындақ чүргі ғыбартма бұшланы. Үкшаденгі бұхмада, қалыбышлы үштене бұрнышламада, ел қалықы құтшынна. Немедицы, халинде шамрексы манзагая бушлаясь, но я бы знал, а слова бумбике балазине. Ну, кунта хамбар вечер не мэн два бит, нимде два имаз. Только вот хала килетки. Молодежь, самое главное, молодежь, кунта мэн, нумаешь лизе. Плотницкий, если не белеще. И кем еще лишлить пять бур. Крыша я не ларта мэр парамашил у них, вещь фундамент ран бушлаза, кубалаза, кандаги занеди ларта мэр жав жулах. Шула, пардаков, вачукрахта, шалдызыне, хелечлерымар, обшивки не бадембек. Неме елы паянда ұжынман. Шинзем тюлевзіре хвай хурашы. Эш хадырызыне візем хызембе пірлі елзегелеші. Паянда шаплам. Кумылдуымызым беделайық, шамбеге хашет пір. Кашнинде, вот, мали дома обушан, жамбеге, кашнинде гелеп пір, шлет пір. Беделайық, ял халыке беделайық пірін, пұлжғать. Хастарда вайбити аржинзембе пардан херарам земде вайхураще. Чургю тавра шум гурогата задаще, хойер хама тавраже ятма положаще. Эликвара херзень немиди булна. Шум дазатна, пир, тертня шуратна. Шавын бабырлы хужалы хри, хурзене дербеляне деслихрене ага. Бызыгыш вғыдынче неме юррызем юрлана. Шак юрызем, халық сымақылын жеде зықлан зайылына тіслігін, сөз тұлаған зен, тұла бұзараған зен, юрызен бұр. Чываш сен, неме, түркмен зенбе қазақ сен, уме, пұшқырт зенбе тудар зен, оме. Осчас сен балырны дарық, үйрі ела авалғи тәрі халық зен жүнек бұрайд. Ушқынба бірлі бұрнышламалы ішсем, шулдалығын кере қошвағыдын жеде тұбын задыны. Берін қамырық, ял таза елем көрімелі жүнеде, шүргіне, кергіне зен жеде. Чынзен, халчен немене чынзе жүрене,
лажа бачынзе жүрене, ажа зене яны, ажа хужи эшлеме жинеген, чынзе жүрене малдан. Халінде ұтларақ, хамыр бір-бірін бе күрза, телефон ба, шыңғыралат бірді пұштарынса, пұрнышламалды ештене, шутласа хуныштене пұрнышлат бір. Ираш шапма пиллігін лайық, көгілшіме икін лайық тені ваттызем. Ираш бұлық қастары земде үш вішлезен, че ішіме бұштарын ашы. Әлік техрарым зем, немене келіне халыға абада жынне. Сымақмай, шүрттер қыбардағана шімішпеде болышны. Пәрі көгіл пішерзе келет, тепри шымарда. Кел жұрт хүжіне сәдел бұшнел артына, сыра күргеді тарына. Кел хүже вара, ял халықне тавсыма хекаласа, ширып сывлық сонна. Каярах вара, юрігі вишрандарна. Чандалыға тұрра ялхалықне үже мұқтаны. Қалазақ вармалы әлікрен немелі бүрчүрт құбарны жұқта пәчік ела ергезіне бұғын забуна. Тәсілікрен ағы пұран піріміш нергене құрзасын шом құрзағы варны кедесе ұқша денге ғуна. Вишіміш тұватымыш рет біріне құрзасын вара негіз пытты жіне, сыра жіне. Шак пөчік ергезіне бұған забырзасын пүрдіре ұжы шемдере вара таду бұрныш болат дезәненне. Неме елі үтті ялхулара да опранат. Шырбі районинжі көшін тивішсем неме елі бе шы пырығызіне олыштар астене. Көшін тивішре алы біліге яхын пұрынаған шүрт. Ялды зем кашны ехтені бек хойынішне пырақса немене тұхна. Шырық шандалыға бұхмазыр, кірі жезімбе вар-вар үшлет ватты де шамры кейде. Шыв керлі бере, я бір тақшандан бақ, шыв зырылар апырда бере бейде шыв керлі. Шамбада кашны хал келе әкіртме дұрышы жінде ха келге бұлзасынды далайықыра. Ну, лайық кім болба, халық тусылы, күді шлеп бір, шлені хоть құрау шүйбі болдыр. Аван, биде халық папырлы шлемешкін, үш қалғалы бұрай, шыв зұрнымай бұрынды мұрда, шамын бада, бұрде бір шұтлы болса, шлеме, шыв дұма шұтлары мұрялда, евір дезе қаламас бір, бұрде бірлі бір шұтлы болсасын, үш бірезе дұрай. Сымақмай шағын еші халық пұжарымне патшалықта ұрлайды. Республикара темжей жүлінде ядарлы программа үшлейді. Онба келі жүлін пызып өжін түгәксен бірбайне халық пұштарайды. Иттіне қысынаран барашы. Малашыне шақпайын бауызу күрса, көжін тевішсем ұрамзіне асфальт сарасты левлі. Шикалы бұшылда пызып немене чываш халығы вара варжы жүлізін жетуқны. Ташыман мұскав ғылыне еліні болзасын малалла қайма чармала болына. Шәктілілев бе сұрт ада құзан күделевчі кезіне тума бұшлана. Күделев қадарзен пызықпайы республика ведер вұртына. Пензе тоғыр жерхір пірімш үлгі юба ойын шерім закырмыжын жеп ұшлаза, пензе тоғыр жерхір екіміш үлгі күрла жүн шерім пірімші чен тылыш чені зем вишер сағырвуны шуқырым акоп чавза күделевчі кедуна. Онда ик шербен шин таран үшлене. Візен женчилай жы херарым зембе ажазем. Хырық білі градус таран севереде үш чарынман. Күнтіне сиве, сиве, алыры кіресе зем тұқса екешінді бе. Білден үш аланды епер. Қаламады ашу күсілі тұқан. Тек аппылдырым беке. Сіте құрасын барды. Білден үш ағырды епер. Бұшу, бұшу бейт сүгірі бұшу. Қалымата жүрхұрланат. Телее ташыман мұскава елей мен. Чигіземде хайзен тілімне бұрнышламан. Анжақ шағы она тыва ғанзен өшін хақне жағармаст. Чымзір чигі тыва ғанзен үшіне асырадытса, тыван халық ғымырын патырлықне ұпраза ғварасы, паянхи орыван пархадарлы өші, тивежі бұлсадырад. Вір жүй херінче пұш хуныне, шындереве тылыраши в ғартныне сумас оса, Мургаш районинчи очыгасы ялдыргенче неме елыбе палыкларына. Ял шыннезем, вір жүй ветеранезен үтті ғулара бұрнаган тыванезем, пұрде ұқша денге енжен пұлышма тарашына. Пірліхре вай. Шак шуғыжа малағылар забұрнаган халығын неме еліде ламран лама, ұруран ұрова күш сабыры.